Ma olen naine ja mul on õigus armastada. Erna tädi, anna üks musi. Ja... Ole vait, Mart, ma ütlen. Ole vait. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать, что я над рекою зорги летние. Nad laulavad. Ja kallis ole siis tasa ja kuula. See on see keel, milles politseinik rääkis. See on vene keel. Narva! Asmudrianka Moldavanka отвечала сразу от партизанский молдаванский сабир. Нынче рано партизаны дом покинули родной. Я тебя, дорога, партизанам плес густой. Рассурявый, я зеленый стрезной, я влюбленный и смущенный лет тобой. See pidigi olema suurepärane. Meil on kohe niimoodi seatud, et olekski suurepärane. Vabandage, kas te olete siit kohalik ansambel? Ei ole. Me oleme vabariikliku tähtsusega kollektiiv. Ja me oleme vabariikliku tähtsusega ansambel, kelle nimeks on Helisev Liising. Ja. Olete kuulnud ehk. Helisev Liising, ja. Just. Ja me laulame Eesti rahvaste laule. Ja. See siin näiteks praegu oli Narva rahvalaule. Ja. Narva rahvalaule. Ja teistes kohtades me laulame siis nende rahvaste laule. Ja no vaat, teistes kohtades me laulame siis, kui me saame teistesse kohtadesse sõita, praegu ei saa. Ja. Meil pole üldse raha. Jaa, kultuur saab Eestis üldse väga vähe raha. Lupa. Ja just tõeline kultuur. Igasugusele tilulilule nad muidugi annavad. Aga nii, kui sa hakkad midagi sügavat ja sisukat tegema, nad ei anna sulle mitte üks sent. Teate, siit avaneb suurepärane vaade Venemaale. Minu abikaasa, ta on väga rikas. Ta on eluaeg tahtnud näha seda suurepärast maad Venemaad. Kas teie tütarlapsed ei näitaks talle Venemaad? Kaua, meil on väga lahked tütarlapsed. Suurima hea meelega! Muuseas, kas te teate, et Venemaa on selles suhtes väga tore maa, et alati kui sina Venema käest midagi küsid, Venema kohe sulle viisakalt vastab. Terve Venemaa vastab. Jaa. Mis moodi ta vastab? Küsige üks küsimus. No näiteks, ma küsin näiteks. Kas venelastel on Eestis halb elada? Mis see da tähendab? See tähendab jaa. Et on halb elada? Jaa, ilmselt küll, jah. Või näiteks. Kas Venemaal on põhjust Eestit pidevalt kritiseerida? Küsige nüüd teie midagi. Oh, no, mis mina oskan küsida? Ükskõik mida, küsige.
Okei. Ma küsin. Kas Venemaa peaks parandama oma mainet? Mis see net tähendab? Net on nagu negatiivne vastus. Ei. Et ei pea parandama. Aga vastab küll kohe. Ma ju räägin, ta on väga viisakas maa. Noh, nägid ära Venemaa. Müstiline maa, see Venemaa. Üldse ei mõtle, kohe vastab. Sõidame. Aga... 100 000 eurot! Kus ma sain, tädi andis? Kas see tädi on hull või? Oli natuke napakas ja... Uskumatu ongi! Sa vaata, milline meeletu raha! Me saame uued pillikotti! Mis pillikotti? Lähme! Laulame! Läinud!